Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Yaka ilipo odusa zaka 14 komano inalisima yembetsileko ndiye ndifuna kuti Fama ikhale bungwe lokhazikika tipange register komanso ngati Fama tibe office ndifuna kuti tike office china ndifuna kuti tipange ma regions chifukwa Fama ndi yayikulu ngati president ukasankhidwa makhala kuti ukamakhala Blantyre kuti ufikira anthu ena ku Blantyre kunokunokunokuta so ndifuna ndike ma region ndike tipange ma regions whereby anthu amene akakhale mamemba kapena achairman akunoda region akhale ngati maso athu makulu athu a Fama komanso ndifuna tike ma bench ngati kuli ma producers ike bench ya ma producers ike bench ya actors ike bench ya ma directors kuti ngati pali mwayi umene ukuwafuna ma producers usapite kuma actors ubwere kupite kuma producers komanso ndifuna kuti tike subungo tiziba ma proposal oti azitha kutipezera Fama ndalama Fama isangokhala bufo oti zingokhalira kupempha ngati mabeggars ayi ndifuna kuti ife ngati Fama tikhale anthu oti zikhale ndikuthekera komiti imene zilekera maproposal iyi zitha kupanga secure ndalama zoti zithandizira Fama yathu komanso zithandiza zipanganso support anthu amene ali mu industry so zinthu zambiri komano in brief zilenganene zimene komanso welfare yathu kuti ngati Fama tilibe even welfare kwachitika zokufuta ndekuti anthu amene asonkhe limodzi maso kusonkha komakhala depend
Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.